belakang hambai sing kaksang ha tei sing tamni bagai thai abno nong sing sai kalanga no am bagai sing tinu oro kothoi man mani ishwar kurin kake akathang ishwar kaitor kurin kake sing borotong morok borotong jani ja tonglai khamo sin laigla khamo thang laigla khamo botong mabai tini sombabongo am bagai obo belai ke sini bagai dongni bagai bo jora kaham sing oro kothoi man mani obo ahino ereng ereng le onglia boni wan sukjak boni sab mabai no sing tini oro sopayo am bagai o debak nos namai sa kaito bono se hambai mario am bagai o horjora noni bagi selaijak mani horong mano ini o hor ini o sa noni bagi kadallang matu mano khaksak matu mano am bagai tini o dong no sing je kok no sana thamni tongo aw norong no samu tong manna kebu mai muismi ya kare ba mai rok saya kupa kam samu ya kare oro phaje nai haipon ang no koi nai norok kisa jora nawai norok khanai thangjadi obo norong ni bagi se tekemoniya kaitor kotor khoroksa tongo belai ke hamjaknai maya ganang kaitor khoroksa tongo kainaisa kotor ishor singabong ke bujo ishor hinake debak nos namaisa sini wansu mani phataro sing nugya mananya sura namaisa o kaitor khoroksa tongo a khoroksa kaitor no norno belai ke hamjak sugo abo ma ke hamjak mongabo sing kono mani bai ma baboni hamjak ma baisora soi manya asike hamjak ma kotor am bagai khoroksa bekti no akai to belai ke hamjago te obo simia tamni bagai singo sungsaro phekya singo sungsar ya karma ya gulo basini tamong nai sing tamo himi tong tamo khlai tong singom no to nyutini wan suk le no sing jara puja mobile ka taw pai khangke a mobile tam tibri nai guideline diwo taburi liya taw ke brok sibai khama puja ke abo boro menu to tamo tibri nai boro setting deba guideline boy dija ঠিক আবাই কেন সিং বড় বাহিকে ফাইকা সিং বড় থাংনাই তামো খলাই তং সিং চাওদে সায়াদে বা থৈমান ইয়াগলো বড় থাংনাই আবনো সাইমানা কাকে ও বিজাব কাইসা দङ অবংখা বাহিবে বড় বাহিকে স্নামজাখা বড় তা মংনাই সিংজার পাইমান ইয়াগলো তা মংনাই ও বেবাগ নো অরো সিজা অবনি বাগै yang norok naharinga di wang sugui di zorale kahamya dera mung phasino thangai dङ norok খবর ওখানে হাকে দেরামু মাংসে সায়া মাংসে লাইমান মাংসে বুথা লাইমান মাংসে সবা মাংসে হাকে অকার জরা সালাইও খবর বা তে হাদে হাবনো অমাই সায়া নো গেরো মানি কোডে কমিনো এহি কোনো দিনও কমিলা আবো দিনে বাং মাং তংনাই তেও বারি নাই অমাই দিন বো ফায়ানো অমাইলে লুকত্রিয়া করনি হিনাই নো অমাইলে খানাত্রিয়া করনি সে সেংখা amoni mane no dine tamo belai ken urung udrung tong belai ora ma singsa tamong nai sini obosta sangsar paini ni nai tongkha tamong nai sini obosta bofuru paithang no sing sai mande gya abono karite o kirima singsa ke sing o langmano bofuru dani ya karima thangma o sangsar bofuru jani ya karima thanglang no obosete o kirima singsa am bagi khazani okraro ani sak somando ani sak chalero kosurok no ang khakaham jisu khristu mwe khakaham tesi baya paro norok khanai nadi ang koglogla obo kaitini norok no hamjak mani message norok no kaidro bahai hamjaka o elembak ni besin ti no sawi thangano obon bagai se sintayo kaito sawo norok nok gana gini ari rong norok hamjagi jangke thangri ani kothoma ga ham thangi piri dini so sing tinoro phaiman mani ek matro kaisang ke hamjak mani besin ti se phaiman hamjak ke singoro phaimang la khamo nono sing mungsa uri kalangi thangmaya nono sing mungsa por saitang thanglak eba mohamulloban je rapoisa oi paimanya amno nono ri kalangi thangana kong mahai ele bagobai ni sawo subrayong hai hini sawo jotto ni slai kusugo tonai boni sakaute ke hokuri seshto boni slai te ke ho subrayong kre a subrayong po imani ni sawo sukna hake ani asuk thayong sorgo kake ani asuk jaknai jaga ni sawo te haktor ke ani yakung bera thai te o hayung hakotor ma sing abu buzi pai me bisi hator a haktor ke a subrayong ni yakung bera jaknai ni sawo hingke taw wan sukdi o kaitor sorgo asuk nai boni yakung bera jaknai o haktor kake bopisi tor khana
boni ayotong ba bisi gongoi tong kana bo bisi kasalongoi tong kana bisi toroi tong kana bisi logoi tong kana abo sini wan sumani phadaro sing buji manya o kai tor phan ganang bebak no sramaisa bo bisi toroi tong kha boni sorgo asu thengse sorgo ni so hake o kotor ma kai tor sendong bo sing tini sana phayo tamosa oron mencho norok ani bagi boboti nok tangnai tei ani lengla thai ba bahai ni so khoroksa raja solomon bonok khartango mondir tango kai toni bagi baparu mai ni so kai to so o no anu jaga deri man no ba ni so ang bisik koto sorgo sa na so trenga ke o mai koto ma kai to sing wan chugi pai mai ya mai kai to no se sing oro norok no sing ba khani ni phayo tei tam soro tei ani lengla thai ba bahai omorok bebak no ani yak bai se snam jago ni so bebak sani yak bai snam jago sing tini je nok nugui tong mani o no ha bising ni pe play phaya ha bising ni pe play phaya ke ano butu wa hinai ba ko hinai boro amani butu khunang jak nai da anga si kosa ke rang khibi kolom te khiklai snam ban ha ke o no sere jikon tang saimane je borok snam mani ni tamni saiman ka obo je ba snam jak kha obo borok ni yak nang jak ke sombob ya ha ke o jikon samane yongthong ani aro je kolom mongthong jikon samane yongthong judi nije apna botoi dia ka ke sing phataro thangai nokha phasin na haine kangke abrole baike nije nije apna botoi dia mai ke bus nam nai se kri kangke o bu phayo bu phangwa phang tuima tuilang nokha rok no nang haine bepa saro dige je nok nai nok ya joto manoi khorok sa ke sing baike ro sok pai kamo tarung nam de oro sara prithibi kirini praye 1000 koti le borok kabang ma amro ke photo chakere 1000 koti ong khana tabo ko yong khalongo khorok chakere asi borok kabang khana khorok sa khorong ni bising ti bongso bisar klaite phaina blena ke ya phang tongo samjak mani ke botongo ke bo samjak kha aboni bagi a suba yong kai trong mani so omoro bebak no ani yak bai samjago aboni bagi omoro bebak no ani mang ni so ani yak bai se snamong ka ke o no hayong bebak a suba yong biteng norok bo wansu ditawle norok bo a kai to ni no ni so kai to kuno dormo sisti khain thaya kai to ni kaisano ko bongka hamjago e kuno phania tei omai ni so aboni bagi omoro bebak ani mang ni subra yong so pia ba koine tei bukha khir tei ani kok no kirinai abo hai borok no se hangnai tu ni so ake baba hai borok bai bom malai nai baba hai borok no bon nai tu kmale je kongsuk maro khibi diwo tinio sini sakchi mano sing yakari kake a kubui kai tu sing kotoke wancho kake sai mano ni khoroksa dong sristi korta sini wancho mani pataro singapura kolpono bagi meya singapura hater muthi ko nargi manya o mai kai tu khoroksa to tei boy mai ni sawo angno subrayong tei khoroksa phano krei ano kari tei kubon kai tu krei ningno ningano sawi manya phano ang nini busang ori khanai ni so sing sai manya bono khoroksa subrayong kai tu tong bono kai tei ke ophan krei ni so kubon ni ke ophan krei sal kabai ni simi ayang sal kama ni simi salthang bai joratei borok sawi manthung ano karite khorok sapan kri ayang sal kaman simi salthang mani jora kona beser bebak borok sai manthung je khorok sa kai tor tongo ano karite kuboni kai tor kri borok sai manthung ni se sing norok sai manthung ni se sing tinoro sopai te omai ni saw angno ano karite oro subrayong kri angno pohor snamo te mana khlaide ni saw mana tamje andra gondra moi thangmani obono keri phan kri je obono pohor snamo ni dani Jesipan gian budeng tung pikian unnoti ongi thang tung manglak siapa bos homoyong hake boni time table basic ঠিক নাই di 24 ঘন্টা ni 1 second bolai gila bo az time table puno hake bahai no hai sal ka sai thakbiu nai kebo khomota kri nargi manani amon bai bosau angno pohor sramo mana khlayo angno bukha srami ho te angno bukha butharo angno subai amor bebak no khlainai sa hini sawo te tamni hin man nokharok no snamnai sa o nokharok no snamnai sa subrayong hai ni sawo ang sakphang kai to ni so bo simino self exist bonokke bosnai me ni so bos bebak no snamo asisti ni prodan bo puila bokrok ni so te obai ni so subrayong hai ni so bo sakphang no kai to bono hanos snamo sing ang je oro kathungi to o ha sing jani ja ani ha obani jaga hini to na layo kitu ke bofan kai to no rang ripai mani ya sing dokol khlainai klaite omai sing kaisa sistem of paisok paikya o ha to ang snamaya na haine bole
sing ani hini sing thui kosok lai actually ani ya sing dokol kaina jak se oro sao o ha bono hanos namo te tago te bono songsao hini sao o hano bono namo tago te bo songsao bo omono gotho ya kesna ga sidra kesna ga hini sao nai thogri gothogri snam ka ni sao tong thai ni bagai snamo samoni bagai ke sini bagai sing je o ha tong to o ha snam mai sia kai to no sinian phayo te kuno pani ya te tamo sa oro sa bo hai hini sao angno subra yung ano kari te kubun ni kri te khorok sapan kri ano kari hini sao debak no snam man sing khna ka a mokol bai nung man joto mani nu ge joto mani pos snam mani khna ka ta borok no bai snam ka o no sing khna la no burima sak ni abuk tu isanai seraino pogui de manba bo sak ogo tuima basano khairo yawi tongai de omorok ba pogui thangpano khaipano angle nono pogla niso kai tor buni hamjak mono make prokas khainong thaniwo je burima sak ni abuk tu isanai seraino pogui de manno 9 mas 10 mas a boho sumani a seraino pogui de manno ya kare de no kini kai tor singo no singte to sanai ang ada seraini bagi yang bahaya pom nai ba 9 mas 10 mas asik sacrifice kai yang bahaya pom nai ba bahaya ya kare ne ba phila ba sarodi gotona singnai ne khang ka ke ang koikdin changse kaisa youtube no go a buma hospital thangni seraino apok tisari thanio ini kholobai buku thari pai mane kai to tamo sanai oro sanai di bo sago ogo toima basano khairo yawi tongnai de omorok ba bogui thangpano ni soro kaisa koksau i borok jodi pogui no thangkata borok pogui nijini seraino haipano kai to sau haipano angle no pogla ni sau no pogya kai to no pogya no hamjago no belai ke hamjag mani bagi pogsu gya sing bolo siria pon no belai hamjago bo salang no pogya tamni bagi pogya kong no sau nai tamsa nai di ang ani ya phabai no tagi sak dubrika ni sau sino busak o je body structure amani oxingo sing thui thopsani simi je poro pahan kaisano kabangma bahano ithango a background rok phayo sing omo thai sai tongo sing a dimba soi kitingo prai 9 ma 10 ma sing langma nai tongo amo bahike sombo sing watho jana ke srap sabo bahike sombo bongkha 1 minute 2 minute ke buku moto bit kathang de tongi manno kebo kintu 9 ma 10 ma akai to bahike system khai kana amani buku tui je top tui ba je kono samana buku ko sogiya omo thai sai tongrao asai kan omo thai khai mario bahike kai to snam kana sini wan chomani patro sing tamni bagyo prithibi uphaiya abo sing sai man khake sing sai man sini a life sini o jibon sartho bongi thangai success tamo ba tamni bagi phaike sai man nangai tamni bagi sai man ke sing sai yong nai khas nangai tongnai te aro tamni sanai sing kabangma tek to nangai dukho nangmani kosto nangmani abo phaigla karon sini life ni kaisa uddesho sule sai man rakha haidi bana sing sengsaro success ong yong imano boihera puisa kuri yong imano ba kolom kasa sako ang sustong imemon kito ani kaisa nahar thai ani je na phai mani uddesho nang sai man ge pai rakha abo no khaksa ma uri haise shanti ne abo te oro mai ke sawo naidi ang ani ya phabai no ta ki sakdu rikha nini sok dewal dok ani mokol pas kang bang no tong so kai to ni mokol pas kang ni ke ofan khuija kri bebano sai asristi snamaisa amani oksigo sura se sino snam ka ni so kai to boni langmari ni khani so all langmano phola mi phayo ni so a phola sini bisimo tak phano kok sai to a phola bibek akare sino kaham hamino phurui ro obo ham ya obo kaham obo sa ya ni jora sa ya khlai phana bibek kok so ning obo sa ya khlai kya ning bulong khan ning thangai bosi ni ne hai de nong khne de kisu jagao sabo khlai kya sai si manya hai pan bo phai ka bosi phayo ang khlai di jaka ang sa ya khlai jaka ni tamni bibek kok so ning bul khlai kya ning sa ya khlai kya thangai bosi si de ne amo no sing buji manya tala bokhorok te kaisa kok so bokhate kaisa kok so le kai borok kok sane kriya ro phola dongo a phola no no bibe bozoro sadi no kok ni sakau puniro bisara khlai payo ning sa khlai kya ning bul khlai kya ni e amono dongo khoroksa a sini bisingo je phola tongmani a phola no o samsara ya karmani ya gulo kaisa jagao thangro boro thangnai obro tunyo sana thangro tamsana di kai to sino tamni hamjaka amani oksingo bo sino snam karjo belai hamjanai kai to ma babu sino pogoi thangparo kai to o hamjanai kai to no singman khanaka no singtabu khnari to kita posno paika asik hamjanai kai to na asik maya kanang kai to ma babu pogoi thangnai pano
apa ya kaitor ke tamni boni ko mo sing tin sanan ba paikya tamni sing khnalia boro dera kha tamong isal kha obno to yus kha payo haise hake tamo dera kha a hamjane kaitor bai tamo somosa ang khabono oro sao the sixty korta surbayo sukna ho tongoi hani borokno khorok sasik sinai te kaitono naituk dai je tong ni naikhai naikhani so boto je snam khana borok no tamni bagi snam kha a bono moni tongmani bagi bono khulumui tongmani bagi boni kokno khnawi tongmani bagi single sasi saimeya khasi khalaya bahai kele khurumnai bahai kele monnai ta mongui de rakha oro sao a subayung kai tor sorguni theke naikhai naikha khorok sasek amo naitung nai de tong ni khorok sasek ani kokno khanani musong nai to de tong anu naitung nai ke botong oro sao borok saya lama pherbai khani so bebang no hamyang baikha khorok sapono samung kaham khlainai krikha khorok sapani ani so kai to nai nei ba je asai bo nahari nei mani je sixty no bo nahari nei mani bo je wan sugui to man je khatungui to mani nai khlainai ba khorok sapono kaham krikha ni so bebang no jani jalama jani ja musong phikim lai khani so am bagai oro sao omai ni sao ang mera kamaza khai ke lama korokha ni so mera rok dol dol tong lai pia masa musuh abo kun ekta jaga klai thake pote phirwi thaimia mer rong ki se brand company so bor lama silia pogui thamo am bai bor dol khe tongo leader je jaga thang bor gai mon ma thang bai thik a mera bai singno sukha protiti ব্যক্তি sing a mera hai lama koroi thangka oro sao lama korokha nini seleng no rutugui kari phaijadi tamne hinba ang nini dagi mung no pokha so pokha lama korokha te a no je malik ni nok no sing te sinilia ni so tamne bagi oro sao borok tamni bagi lama korokha sing tamni bagi a hamjani kaitor bai sing tini mono sing sinilia tamni katal ke no sing ma sanan paikya oro mancho elem bago hai hini sama hai o shastro sajak tongo tamosa kaham khorok sapano kri deramani bo jaga sing kaitor bai salkha bo jaga sing lama korokha oro sao kaham khorok sapano kri khani sao obo kaitor sao কোনো রাজা সামাইয়া কোনো শিক্ষিত ব্যক্তি বা প্রধানমন্ত্রী সামাইয়া যদি কাইতর সাহায্য পেলে কিরিবা চিন্তা চাই ডাক্তার খরচ সাহায্য আমরা মানে মাখা ডাক্তার সিদ্ধ হইনি উকিল সাগামকে আং উকিল রাংরি পাইমান খামো কিন্তু বলে কাইতর নাম টামো লাই বান্দি নাই রাংরি যে বান্দি মানো জানি মাইয়া আ কাইতনি কোনো রাংনি দরকার করি ওর সাও কাহাম খরচ সাপন করি কাইতর সাগামকে বেলাই নো কিরিমা সিংসা সিনি ওয়ান ছক জানাই তো কে বহন কাম করি খাই দে খরচ সাপন করি খাই দে হি খরচ সাপন ইয়া হিনসা sini tuyo sini wansung mau sini koksa mau sayamang sopai ke ni so kuri kha khorok sapano rik katam sumjak bo hi nai thok bo hi do rang puisa bo hi dor bo khlai tongai bo hi ang buya kaham khorok sapano kuri kha katchi khorok sapano ya bebang kuri kha ni so rik kupur sumui tonai kuri kha rik kosong sumui tonai kuri kha wansa bo kuri kha tipara bo kuri kha amani bagai sinai khorok sapano kuri kai tono nai tonai khorok sapano kuri ni so bebang no kai tini lamano pheri lama koroi thangbai kya ini kaitor sanani padong kha tabu kaitor boro honukha kaham khorok sapan kri abon bagi kaitor boni bisaro boni kerongo boni palio sui nai kha je borok onglia suglia abai kaitor kaisa sino mazra peri kha tam sai mana mazra o mazra mai so beba boro no sumsok khlai kha ni so kaitor sino dosberi kha o dosber ma belai kirima singse kaitor dosber kha boni bisaro nai nekha hi borok ongli khorok sapan ongli ambai kaitor sanan bandong kha beba borok pa khlai kani so tamu nagi sing bosa gao sing obostha kahamia singo সাংসারিক সিনে আপ বসাক বাহান বতিও কাহামুই থাকবানো কিন্তু ফলনি অবস্থা কাহামিয়া সিনি ফলনি অবস্থা কাহামিয়া সিং বড় থাঙ্গি দং সমসক বেবং ফ্লাই পাই কেনি সাও পা ফ্লাই পাই কেনি সাও আ পা ফ্লাইমান বাই কাইতর বাই বেবাক মো সাল বাই কেনি সাও সিং সা কাইতর বাই সাল খানি সাও এলাম বাগো মেনি সাও ওয়াইশালা যত বড় মাঠি নাই ওয়াইশালা যত বড় মাঠি নাই হাইপনো তে ওইসা বিচারং ফিনাই হিনি সাও থিনাই ঠিক ন কিন্তু হাই হাই বিচারং ফিনাই হিনি সাও মানে ন সিনি ফলা o sungsano yakar pano sini pasak dehote klai pano sini phola kathang tongo a phola kathang tongman bagi kai toni baskango ma basa mai ini saw abono bisa ke ophani ogla sing kabama borno rangui phakirioi kati ban kita sorbo shaktiman kai toni baskango ke ophani yogi manglak ni saw bisaro klai nei tamni bagi o sungsok klai mani bagi saya klai mai bagi sing borok ka hamlia sini wansok ma sing buni hamyang ge sing belai ram nang faida ha to jalo
Jesikpan niat ka hamong di lama orang bonasang ke kicale boni main dista ongi thang rawono karon sini thuyo pap tongo ang sanai mase ang bo ka hamye sini thuyo pap tongo buini saya khangkang belai aram bangsago abah kuthi kok te khna abah te bromanna tahu ba borok salaiman bise ba hamya mang salai bele mo mai phona hamya mai phona hamya abu kunu khlayan kri soba bo tongo sini phaijak sing somso gran sini sobab ja bahai sing te kunu khlaini a tiket pura masa pidik patak boki te silai di mana ba sini bekase ham ya muita ka dari sini ka te apa hada ham ba tu yok ba ya botui tu yok kili kangke botui tu ni te yogi phai mana ba jori ke obas dia kangke am hai obas to phai shop ka ya om bagi kai to debak borno somsok lai ka ni so somsok lai kangke mat ri nei ni so pape beton mritu ঠিক kangke bisarok lai nai bisani ya gulo tamok ongah mane mol burung burung oro sawo mol burung burung ni bagi hor ni kumlo khiklai rijak nai ni sawo obonong ka tewasa thimani tewasa thibinai a hor ni kumlo khiklai rijak nai abonong khanaro abo paiplai hor ni gunduk aro wahulai kabai ma tongnai mol burung burung kabai ma tongnai hini sawo ar ni yak ni yong nante kulo lama kri ekbar klai kangke aro te kipli phai mangla ni sawo bisi kirima singsa nai tabu ni nani light ni kurgen tinto tino horo singta mongi thang thimani yak lon kai tini bisarok klai thangnai ni sawo a bisani yak lon mol burung burung hor ni kudlo klai nai aro pai play hor aro wahuli kam mang tonai ni saw yong klai play mang tonai ni saw aro hor sal na ni tai tongla gori kara na tongla ni saw time ni phatro so yeno aro chini phala to thiya aro hor mang khamui tonga ni saw am to ta khobor ni sai to khobor ka ham thamo khobor ka ham ka ke a hor ni ya yok na ni lama de to tongo bobong ka ke ang bisaro basai oi yok na ni bisaro basai oi yok na ni ga ke ta bona mole pap ni khoma na ani o wan chomo ani thio pap phai so pa ja tam kle pap ni khoma khlai na nai sing wan chomo bai buji ma bai ram poisa bai dormo kormo khlai de hi ani thio already pap phai so pa ja amoni khoma lang bahai kele manai ba kaisa lama tongo kaisa raidas namkha borok ni somsong ni bagi borok ni pap ni bagi borok ni bisingono khoroksa borok ke thar thui saklai jaka nangnai borok ni thio pap phai kya a pap ni bagi borok ke thar khoroksa thui saklai jana nangnai bo thui ma saklai nei borok ni bagi mai to ni di sabuto sini pap no khama khlanya bagi sabu thui saklai phai kya wa chogu ni mahapurush ka bang ma to sabuto aboni bagi nai nei ba borok to ke thar se ke bokuri ke bose kaham kuri sabole borok ni bagi thui saklai nei ba এই aboni bagi kaito tasing ang samahai o sorbo shoktiman kaito bebak no snamaisa asuk na hawo tongoi lobjagi tongnai kothar hini gobangma sorgopuri sorgo soriro bai lobjagi tongnai o kaito botam khaika saidema bo sorgo yakar khani so na sorgo yakar khani so bisi khamjak nai tabu sorgo yakar kha tiri bai 2025 বছর সাকাং সাধারণত বড় গঙ্গই বড় খাইকে তো তঙ্গই যিশু খ্রিস্টনি মংনাই অ সংসার প্রায় 33 বছর ছিল কি হিসাব কাবাং বসংসর হিমলাংখা 33 বছর হিমলাংখা সাবো আবো কা যিশু খ্রিস্ট বেবাক বরনি বাকি ফাইকা ব কাইতো নি প্রমাণ ফাইনা বাকি চাইদিন কথৈ মানামজাক লাসার দজাক নসুরা ব হামরি ফনুখা মকং লগেনা হামরি ফনুখা প্যারালাইজ না হামরি ফনুখা পাইথকে ব কাইতো নি প্রমাণ ফাইপাই বতাম ফাইকা সাইদিমান ও দিনি আনি কিরিমা সিংসা লাসিমা সিংসা পাপনো সাগর দুখা asik sengsara ha ganangai borok kabangma hamya wang sukmani je hamya manago sing khlai mana no baksa mau manja gya to gogo gosi jagi to kabangma to manja gi thangai bo to aw be bak pa aji sukhisani saka rujuri bai khani so boza beri ri ba hai ani boza bonaro oro to nai be bak ni pa sengsara ha ganangai be bak ni pa aha kai to ni saka boza ri khani so bisi ke tamong khan mai je wang sukmi pap ni boza বর্ণনা কিছু দাঁড়াই পাই মানো অনেক কিছু খালি পাই মানো পাপনি পজা saya borok saya wan sukte borek kiso ongi thang mano bo isolate ongi thang bo borok bai kok se ongi thang mano hakia sik bebak pa tisu kison sakau ri maya gulo a sorbo shoktiman kaitor se phan garang kaitor se botam phaja ka saide man nini yoni ani ongi lasi phonokjakha bojakha phokti sarjakha asik sitra samung khaibani bagai hini sini namani bagai bokthar haipon bebak pamno namani bagai botu siok khani sikor bai baksa goni jakha somsok grang bai baksa goni jakha paithako ke lasi phonokjak maya gulo bisar khlaijak maya gulo bo kalbari kroso khasi jakhani so o mai nokkhana yago peregri oi
yakung opere oi bokrogo sorni modok thubui ogle bo yor jagui bebak saprak jagui thui baham saklai jagui bebak khaijak mai jagulo thui kya khane bono naina bagi bo ogle bo soklai nekha abuni jagulo no bahan thui kalai priman paikha borok ni pap ni je majra je man thai tong mani a jisu kristo pura na baikha a sasti pura na baikha bebak na baikha ni sau tabuk ke thui kya khane bono phobui kha bono phobui mani jagulo borok wanchogi baya bo thangi basa omni bo agino sajak ang boroni pamni bagi thinya nang nai piaba ang saltoni salo thangi basa nai ni bobishot bani 700 bosor sakam bukhlaijak tongo prithibi sengthromo khlaijak mani tongo kaitini wanchoma sakang mo tongo bo hota phaimai ya tamongkha tindini jagulo thangi basa kha bo thangi basa mani jagulo hota chate sorgo kasai nanga maiya 40 din 40 ar prithibi himrang kha ni sao te 500 jon borong islai kabangma borok bai nukjagi thangka naidi ang kathang bori mangkhor khali bori mangkhorote bori kuruphan kuri kha bo khali bo thangai basa kha bo takphan kathang tongkho bo mor burung burung kathang tongkho bo sorgo thabo sai thango tamsa sai jema noni bagi sai thango thangdi sangsar ganangai bepak borong thangai kothoma ga hampri di kok sai di je ke bo biswas khlane je ke bo poito khlane boni poito ni bising tei tamong nai oro sao obno pore yang batak sine poito khlaima bising tei sinaro mathangjang mung khaisok paisina hini sau rung 10 ni noi jisu se sobrai hinoi bukhu pai go sikhe phia kaitor monok kuthini mathangai ti saka hinoi bukha pai poito khlaike hakening mathangjak nai hini sau jisu no sobrai hinoi go sikhang ke bo ani pap ni bagi kalbaru kuso thui thangai ba saka hinoi abono ang biswas khlaikan ke sing mathangjak nai hini sau abono mukti muk stamno hinba mathangzak mung tamno hinba omono sing thimari jaglo boro thangnai taguno saija mankha oro sao je ke bo jisuno biswas khlainai bo thimani jaglo bo sini phola morke otei klai glak ni sao kai tor naiya morke o klai thang mani mol borong borong ni bagi sorgo thangna bagi khati jaksene ni sao sukna hau thangna bagi khati jaksene ni sao ang daktin no phai tongo jisu sao ang daktin no phai tongo ang hon na phai ni sao je ano nasik tongo nyang na phai ni sao sing poito khlaimani je biswas khlaimani bising tei a je jisu kristo khoma khlaiman awno ning sakau khlaine kake papni khomang khangke sini mothangja mo phaiso pai khena blena piaba orote kaisa kok to aboha kirima singsa bo warning tamsa jodi kebo jisu no biswas khlailia mota tamong nai boni o sangsaro tamong nai oro sao boni a je majra je pap to mani abo to susa jaglia thimani jagulo kaitini bisarok lainai te horok lainai mol burung boni bagi aro khami mang tong nai ni so awon bagi omonong khandong ni bagi khobor pham sini kokasarama kaitor khorsa tongo o kaito no belai ke hamjago sing ama babu pogi thangpano bo pogia ni so tamni kan boyak paisra mani ba bosino beba lang mari ni man au beba bori mani ka kan bagi o hamjane kaito musung jago norok bo mothang jak thung norok bo kubino saimang thung norok bo hamya sitram yakni matai hamya yakni montro sondro yakni kati thung bonayo abose asingong thun